no ces kuv rov qab tuaj hauj lwm lawm na, tuaj nyob lub hab qub, rov qab tuaj nyob lub thaum peb cov phooj ywg coob coob peb nyob na. Rov qab tuaj nyob mas kho siab tshaj plaws li os, nco lawv tshaj plaws. Cov phooj ywg nrog kuv ua ke tuaj hauj lwm no na, lawv yuav txiv tas thiab muaj ib tug ces pais tab hab kiag laib lawm na yom. Ho kuv ces txiv los kuj tsis muaj yuav, tab hab los tab tsis tau ces rov qab tuaj nyob dua lawm, rov qab tuaj nyob lub hab qub, nyob ua fawm no na. Tuaj no mas nco lawv txhua leej txhua tus li os, rau qhov tias thaum peb nyob lub hab no mas peb peb leeg ntxhais nkaus na, ces lom zem tam sim no ces lawv pais yuav txiv tag thiab lawv tawm tas lawv pais ua hab tas li ntawd ces tshuav kuv tib leeg rov qab tuaj nyob li no thiab. Muaj ib tug ntxhais thiab tab sis nws ho tsis yog peb cov phooj ywg lawm, ho yog cov tuaj tshiab lawm. Rov qab tuaj nyob no mas nco lawv thiab zoo nkaus kuv dhuav hauj lwm kawg li os lawm. Tab sis yus tsis muaj chaw khwv nyiaj, yus tsis paub mus khwv lwm yam ces thiaj li rov qab tuaj. Kuv yuav los tso nag hab pem no nej saib. Tos no ib nyuag vaj zog kuv thiaj khoom los thaij. Lub hab no laib muag tshaj plaws li thiab os, tej hnub mas coob kawg kev yus twb tsis tau su noj tag nrho. Ntawm no yog nyob rau hauv tab laj Mws Khun, hauv xeev hauv no, pem tab laj zaub na no. Pais kiag no rau tom, pais kiag no rau nrad na, ces tab laj zaub nyob nrad. Peb ua fawm ntawm no, lawv pawj tab laj, lawv tuaj kav laj nyob ncaj no rau tod thiab. Kuv los nyob li no lawm xwb os npais.